Ka rawngbawlpui Pastor Samuel nena kan ding thei hi ka lom em em a. Tujan Pathen na ka tohkhompi Pastor Samuel toh ka dingkhom thei hi kipah lheh jeng in ahi. Tongkhom in kan lo insui nasa thin a. Pathen natong in tichun kana kijui ji lhon in. Hun rei tak ma hi tona mol lol a kan khosa. Phat sot tah hi eima umna cheh a kan um lhon in. Tulai nasa jo tah rongbol ho na mun cha Lalpan min pe le hi Pathen min fakin um ro se. Tua Pathen natong thei dinga eikoi kit lhon jeh Pathen chu thangvah in um tahen. Tuna hin in ruihhlo ngai hi ka vei em em mai a. Tulai tah hin khamthei bol ho hi ka puna lheh jeng in. Lamka hian ruihhlo ngai an tam hle tih ka lo hria. Lamka hin hiche khamthei bol hi tam lheh jeng in ti kana jan ahi. Center te hi kan nei a ngai ka hria a ni. Eiho hin hiche rehab center hi nei u ngai jin ahi. Thlarau bo chhanchhuah tur hi an va tam em. Lhagao mangthah ding, lhatdoh ding tamtah inei. Unau te u, kohhran member te kan harh thar a hun ta. Sopite ho, member jouse ihet thah u ngai tan ahi. Lalpa zawlnei chuan tiang hin a sawi a. Pathen themgao chun hitin asei e. Mak ti deuh mai pakhat ka hmu chhuak a. Kidang tah khat thil hi ka mudoh in. Kohhran chhunga midang te lo lut turin Pathian in hna a thawk lo a ni. Houbung sunga midang ho hung lut thei dingin Pathen in na atong poi ati. Engvang nge ti chuan. Ipi jeh a toh lou ham ti le. A awmsa te an harh thar lo a, an piang thar lo a ni. Ipi jeh a phat lou ham ti le, a umsa ho hi pengthah lou, hengthah lou ahi ve ti. Thlarau bo tam tak hi kohhran ah lo lut mahse. Lhagao tamtah hi houbung a hung lut nama jongle. Rawngbawltute. Pathen natong ho. Kohhran hruaitute. Houbung lamkai ho. Member te hi. Member ho hi. Kan piangthar lo a. I pengthah lou a. Kan harh thar lo a. I harh thah lou a. Kan lo inpumkhat lo chuan. I kipumkhat lou a hi. Lo lut te khan. Hung lut ho jong chu. Nuam an ti dawn lo. Nuam asa lou diu. Rei an um peih lo a, an chhuak leh ang a. Sot um thei lou diu, kile diu hi ta. Khang mite hruai lut tur khan a har tawh lutuk a ni. Hitabang kinungle sa ho chu ga puilut kit ding chun thil hahsa tah ahi ta. Chuvangin kohhran chhung hi kan harh thar masa tur a ni. Hiche jeh a chu houbung sung hi i harh thah masa diu angai. Hetiang hian a sawi a ni, Ellen G. White chuan. Hiti hin asei kit in ahi, Ellen G. White. Kohhran chhunga harh tharna thleng tur hian. Houbung sunga harh tharna hung lhunna ding ahi. Hruaitute an harh thar masa tur a ni. Lamkai ho chu harh thah masa ding ahi. Hruaitute harh thar masa lovin. Lamkai ho harh thah masa louva. Member te zingah hian. Member ho lah a hi. Thlarau Thianghlim hnathawh hi a bawhawkin a thleng ngai dawn lo a ni. Lhagao Theng natoh hi, hitia hi, pumpi a kihei lou ding ahi. Chuan zanin ah hianin. Hijeh chun tuni jan a hi. Rawngbawltute. Pathen natong ho. Kohhran hruaitute. Houbung lamkai ho. Kan pawimawh hle a ni. I poimo lheh jeng uvin ahi. Amen. Amen. Tunah hianin zawlnei ka ni lo a. Tua hin themgao a kahi poi. Ka rawn en vang vang cheu a. Tua hin tihin ka en ve ve uvin ahile. Ka hmuh dan ka sawi a. Ka muh dan ka sei ahi. Thlarau lamah hian. Lhagao lama hin. In muthlu thup niin ka hria a ni. Na muthlu soh kei in ka he ahi. Intihchak kan mamawh a ni. Hijeh chun kisuhat kit ding ngaichat ahi. Hmana chhandam ringlawmna Pathian in min lo pek tawh kha. Tumasang lai peh a Pathen in huhhingna kipana eina peh u chu. Tunah hian kan nei let leh ngai tawh. Tua hi i nei ding u angai jin ahi. Hmana Pathian in a min hmanna kha kan ring thei lo. Tumasang peh a Pathen in a manchah u chu tua hi i ngansi thei u ahi. Nikum a i chaw ei kha vawiin ah i ring thei lo. Nikum a an na neh chu tuni a hi na ngansi thei lou ahi. Hmanah chuan Pathian in min awmpui ṭhin tih kha a pawimawh tawh lo. Ai, tua hi masang masang lai Pathen in umpi ti ti jeng ding angai tapon ahi. Aizawl ah sawn. Aizawl ah sawn. 1999 i a awm an ti a ni. 1999 ti sei jing ke. A thusawi apiang. A thusei jouse le. Hmana 1999 chu ka hlim lutuk a. Tumasang lai 1999 chu ka kipah. Zawlnei kan chhuak reng a. Tichun Pathen natong ka thi lou jiuvin. Khami ringawt kha sawi chu ni chu. Hiche seh seh chu asei jin ahi. Testimony thar pakhat mah sawi tur anei tawh lo. Testimony thah khat cha jong sei anei tah. Hmana khan a inhmang a ni. Tia tumasang lai thu a chun akingam in ahi. Kha khan tangkaina anei tawh lo. Hiche ho chun phatchomna nei tapon ahi. Vawiin ah hian. Tuni a hi. Kan pianthar nawn angai. I pianthah kit diu angai. Kan harhthar leh ngai ta. I harhthah kit diu angai. Hmana i piantharna dan cha rawh. Masang lai na pianthahna chu koi chom ta. Hmana i chu pai. Vawiinah hian enge i dinhmun? Tunia na dinmun chu ipi ti ta? Chu chu i hriat a pawimawh a ni. Chu chu na het a ngai jing ahi. Zanin hian mobile phone kan lo keng e. Tuni zan a hin mobile phone in choi bang. Mobile phone nei lo kan awm em? Mobile phone nei lo i um khau awm e ho lai. In phone battery kha in download ngai em? Phone battery chu low tah na koi ngai u em? 20% vel in dah ngai em? 20%, 19% a um kha. 1% in dah ngai em? 4%. In dah ngai ka ring lo. Chun na koi kha ding u ka ring chan u ahi. Pa berin phone a lo charge pawhin. Mi pa in phone charging na bol jong le. Nu berin battery lo, ta phone, phone a phone lo. Na, mi nu battery chu a lo ngai le. Pasal a jong lan ma na ki charging jing. Tuman kan mobile phone hi kan dah lo phal lo. Hia chu mobile phone battery pe mi chan lo ta a koi mi phal ko ahi. Tlem a lo to don chuan 25% pawh ni lo se, a lo to don chuan kan charge a ti kha, kan phone hi kan uluk em em a ni. Hia chu phone hi battery thang sa ka hung down ahile, ti chun ngel kho mama jing ahi. Mahse zanin a hian kan thlarau battery kan va dah lo nasa em? Ahile tu zanin thlarau lam battery hi low tah in dim tah in i koi ahi. Kan thlarau battery hi tunah hian lo lang thei ta chiah sela, engzah percent vel nge a awm ang? Thlarau lam battery hi tu hi mu thei nung kilang le, a percent ahi dem ti. A then chu maw, a thi vek tawh mai thei. Thlarau chu zang khat ang khat um mai thei. Zanin a kan thlarau battery kan charge sak leh ngai ni, amen. Tuni zan a thlarau lam battery charging i bol khat. Isua lo kal lo dawn. Jesu hung kit ding ahi tai. Van, kawlphetha van current a kan in charge sak leh ngai tawh. Jesu van current a in charging kibol khat. Chuvang chuan revival kan nei a ni. Hiche a chu revival i nei u ahi. Amen. Amen. Tunah hian a then chu in phone battery kha a thi tep tawh a, lo that tep tawh a, a la eng ve ve ta ni. Hia chu phone battery chu thi ding chan in tia chu va ham ham chu ahi ta ahi. Unaute u, Bible i chhiar ang u. Hia chu solte ho Bible sim u tive. Zawlnei ziak i chhiar ang u. Themgao lekhabu sim u tive. I ṭawngṭai ang u. Taona mang u hitive. Kan harh thar a hun ta. Tu hi harh thar phat a hun ta. Midang la vei suh. Midang puna hi lai ka ti. Chhungkua na vei rawh. Nangma insung chu puna ka ti. Chu chu pawimawh ber a ni. Chu chu pawimawh pen ta ahi. Amen. Amen. Hei tunah hian keini pawh ram hla taka thlengin kan rawn kal a. Keiho jong tuin gam hla tah a konin ka hung uve. Kawng a chhe em em mai, ka haw leh tep a ni. Lampi a se mama jeng ka kinungle ding chan in ahi. Check gate lah tam em em a, vawi riat, pariat vel check gate kan rawn pal ta a ni. Lampi a chun sepai check gate chu gate vei ta um in ahi. Kan insawi a kawng tluan in a rawn zuar, rawn zuar a ni maw? Lam lhung kei chun ka hung ti, thil lhung kei in ahi. Tunlai phei chu an strict lutuk a, silai te an man a, number 4 te an man a. An rin han chun haw tir leh a, chuti chuan Pu Mafaka pawh Zohmun thleng ta lo kal tawh a, zan khat kan riak a. A rawn kal ngam ta lo a, a le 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 ni chu. Pu Mafaka, Faka chu speaker ding pa chu na. Tulai hi lampi a an man jing uvin. A kin mo mo chu lungsol chu ahi jeh chu ama jong a hung ngam ta mo le. Ka voi khat kal na le na ka hian. Khulai a kona khat le ka hung na hi tu chu ka hung hi. Ka rilru a lo awm chu. Ka lungthim a um chu ipi ham ti le. Thlarau Thianghlim dawng tur chuan. Thlarau Thiang chang dinga chu. A man pek ve ngai. A man lo hi pe a ngai jing ahi. Awm mai mai Thlarau Thianghlim kan dawng dawn lo. Hitia um mai mai hi Thlarau Thiang i chan lo diu ahi. Kan tup tak tak a ngai. I tup tak tak u a ngai. Kan zawn a ngai a ni. I hol u a ngai jing ahi. Kan tih dan pangngai lo ang deuh a ṭhahnem kan ngai a ngai. Tua i bol ta bang u hi lo diu ahi, phatchom ngai tah i hol u ngai jing ahi. Ka rawn kal ve, hla ve lutuk a ni aw. Ajeh chu ka hung na hi gam hla tah khat ahi. Aw, a zan khat ka rawn riak a. Lampi a zan khat ka hung. Ni hnih leh zan khat ka rawn kal a ni chu maw. Ni hnih leh zan khat ka insuh chu. Chu a thaw na haw ding ka duh lo a ni. Hiche a chu a thaw na kinungle ka nop lo ahi. Keimah hi a lawm ber ni ka tum a ni. Tu chung hi keimah hi a phatchom pen ding ka nom in ahi. Hei, vawiin tlai pawh chawhmeh ṭawngṭaina ka nei ve a. Tuni zan jong ei bol taona ka nei jin. Naktuk ah pawh hian. Jing jong le. A thei thei chawhmeh ang u. A thei thei in an bol. A thei thei in ama, hetah hian min la inkhum leh dawn. Oh. Hma taka dar 7 vel ah kal tum ila. Hijeh chun an bol nom jouse pung 7 la che u tive. Chawhmeh ṭawngṭaina i nei ang u. Hijeh chun an bol taona mang u tive. Apoi em. Pakhat pon in sei dang ma. Mi nga seh seh jong le mang u ti ve. Zawlneinu chuan. Themgaonu chun. Thlarau muthilhna aṭang hian. Thlarau Thianghlim mutthlukna kona hin. Kan mu nghet tawh lutuk a. Hiti chun i mu det thei jeng ta. Harh leh tur chuan. Harhthak kit ding chu. Chawhmeh ṭawngṭaina tak tak tel lo chuan mi tam tak an harh tawh dawn lo a ni. Hijeh chun an mola taona man ti lou a chu mi tam tak hi harhthak kit ta lou ding. Amen. Amen. Chawhmeh Pathian an buaina hun ta. Hijeh chun an mola taona nei a Pathian. Hei crusade an nei dawn. Crusade nei ding u ahi. Crusade nei hma revival kan lo nei te a va ṭha em. Hijeh chun crusade nei masanga revival nei hi pha tah ahi. Kan hruaitute chungah pawh lawmthu ka sawi a ni. Lamkai ho chunga jong kipa thu ka sei ahi. Tunah hian Lamka hian Pathian mi tam tak an awm dawn. Tua hi Lamka sunga Pathian mi tam tak um ding ahi. He kan crusade-ah hian. Hiche crusade-ah hi. An lo inkhawm theihna turin. Amaho ahung kikhop thei ding. Kan ṭawngṭai a ngai. Hijeh chun thum ding u ngai. Kan sawmna ringawt hi chuan. Sawmna seh seh hin. Mi rilru a neh pha lo mai thei. Mi lungthim a jo lo mai thei. Mahse kan ṭawngṭaina Lalpan a chhang ang a. Ahin na taona i man teng le Pathian in san. Kan sawmna te Lalpan mal a sawm ngei ang. Hiche i ga kouna ho hi Pathian in phatthei a boh e. Amen. Amen. Rawng i bawl ang u. Pathian na toh i ti ve. Burma pawh nasa takin Thlarau Thianghlim ruah kan dil mek a ni. Hijeh chun keiho umna langa jong Thlarau Thianghlim ruah hi ka thum u ahi. Kan circle leader hovin. Circle leader pa toh. Ramah kan kal a. Gama ka che uvin. Nute nen, pate nen, naupangte nen, tamtak mi 70 bawr vel kha, chawhmeh Thlarau Thianghlim ruah kan dil a ni. Hijeh chun minu ho toh, mipa ho toh, hijeh chun member ho toh chun, an molin gamnoi a ka che, Thlarau Thianghlim ka thum uvin ahi. Ka rilru a lo um chu. Ka lungthim a um chu. Crusade nei hi ṭha. Crusade nei hi apha nai. Amaherawhchu. Ahinla. Ka rilru a lo lang ni chu. Ka lungthim a leng tah a hung kilang chu. Ni 10 keh ni kan nei ngai ahi a. Ni 10 keh ni i nei u angai. Amen. Amen. Kohran sung hi kan poimoh masa ni. Houbung sung hi poimoh masa thei u ahi. Pawn lam crusade kan nei tho a. Polam a crusade hung nei nau ti. Kohran sung hi tua hi kan i tuai thar ngai to ni o. Houbung sung hi athah pi a i kituai thar. Chu chu poimoh te mi lo ngaito sak lo. Chu chu lamkai hon i ngaito. Remchang masa pen a. Chawhmeh ṭawngṭai nei turin. Remchang masa pen a i bol ding ahi. Tunah hian. Tua hi. Sunday law an puang dawn ta. Sunday law phon ding ahi tai. In inring tah em? Na kigin hitam? Unaute, a thleng ngei dawn. Sopite ho, lhung ding ahi. A rei tawh lo. Sot talou ding ahi. Hlauh tur a um lo. Hlauh tur a um lo. Hiche Sunday law hi kichat ding a um pon ahi. A nihna tak tak ah chuan. A hina tak beh a sei ding. Lawm tur kan ni. Eiho jong hi kipah jo ding ahi. A chhan chu. Ajeh chu. Rawngbawl zawhna. Pathian naitoh jouna ding. Sunday law hi Pathian in hmanrua hmang dawn ahi. Sunday law hi Pathian in manchah a man ding tina. Mi tamtakin. Mi tamtak chun. Prophecy kan sawi te hi. Prophecy sei ho hi. A lo dik a ni tih an hrethiam tawh dawn a ni. O, chute thusei hi dih nai lou tah hi. Chuti hunah chuan. Hiche teng chule. Mi tamtak kohhran an rawn lut dawn a ni chu. Mi tamtak chu houbung sunga hung lut ding ahi tauve. Rawngbawl zawhna Pathian in hmanrua hmang dawn a, a lawmawm dawn lutuk a ni. Pathian natoh jouna dinga Pathian Sunday law hi manchah ding tina. Mahse, engtin nge Sunday law hi a la thlen loh tih chuan. Ahinla, ipi dia Sunday law hi hung nai lou ham i ti le. Keini Seventh Day te tan chuan. Eiho Seventh Day Adventist ho dinga. Buaina hun a lo thlen hunah chuan. Buaina phat hung lhun phat le. Kan tlai tawh dawn a ni chu. Eiho hi ina vai ngei kha ding u ahi. Kohhrana member pakhat chuan. Houbunga member khat chun. Sunday law lo thlen veleh ka piangthar ang a ti. Sunday law ahung lhun lhun le ka pengthah. Sunday law lo thlen veleh ka inbuatsaih ang a ti. Sunday law ahung lhun lhun le kei kihon ang ka ti a ti na hi. Tiang hian zawhna ka zawt a ni. Hitin thudoh ka nei jin. Ka pi. Ka pi. Tuna ralmuang taka Pathian i zawn theih lai, i zawn peih loh chuan. Tulai a, galmuang lai tah a Pathian na hol thei lou, thei lai na hol lou le. Buaina hun a lo thlen lai i zawng lo ang. Buaina phat hung lhun teng le na hol thei lou te hi, na hol lou te hi. A hahthlak em em, Sunday law thlen vel a piangthar lou tum chiah a in tuna in piangthar mai ro. Chuchu hahsa behseh in tuhin pengthah jing. Amen. Amen. Chu unau tuna hian May thla hian. Hiche May thla le hin sopite ho. Sunday law hi an rawn puang lo ang tih hi sawi theih a ni tawh lo. Sunday law hi hin phong pong te ti u si. Mahse ka rilru a lo awm chu. Ahinla ka lungsunga hung lang chu. Sunday law te lo puang pawh ni se a mak tawh lo, a awm tawh lutuk a ni chu. Sunday law hi hin phong na lama um jong le hiche chu kidang tah pon ahi. Aphat lhung a ahi tan ahi. Zawlnei Ellen G. White chuan. Themgao Ellen G. White chun. Mi thlamuan ang zawng chi thusawi hi a phal lo a ni. Mi thlamuan muanna dinga thusei hi a phal. Engmah lo awm lo. Imacha kicha. Sunday law hi a hnai lo. Sunday. Sunday law hi a thleng dawn lo. Sunday law hi lhung nai lo te hi. Engmah lo awm lo ti zawng a lo in thlamuan kha a phal lo. Lhung nai ponte, imacha ti ponte ti hi a phal pon ahi. Tunah hian final message, final call an inhmel ngai tawh. Tuna inbuatsaih lo chu Sunday law lo thlen hunah mi tam tak sawi thei kan ni dawn, kan tlai dawn. Tua hi final message ahi tan. Tua kigong lou chu Sunday law phat in kigong thei talou ding ahi. Mathai bung 25 chuan. Matthew bung 25 chun. Nula thianghlim 10 kan hmu a ni. Nungah theng mi 10 ho chu i mu ve. Kan chhiar vek tawh lo a. A bawn in i sim lou ding ahi. Mathai bung 24 ah chuan. Matthew bung 22 ah chun. Kristian zawng zawng te tana Pathian in hrilhlawkna min pe a. Kristian ho jouse a Pathian in themgao thu ei hil uve. Indona te, cham te, hrilou leng tur te hi Methodist Press, Vision, UPC, kohhran dang zawng zawng pawh la Pathian in min vaukhanna hrilhlawkna min pek a ni. Hia chu Matthew bung 22 a hin Jesu Christa hung kitna ding melchihna, gal thuthang ho, natna hise um lhung ding ho chu houbung ho jouse a ding ei pe ahi. Mathai bung 25 hi chu. Matthew bung 25 vang hi. Nula thianghlim 10 chanchin kan hmu a. Nungah theng 10 ho thusim i mu uvin ahi. Salvation an tel ve lo. Chua chun Salvation a jao tapon. Press kohhran an tel ve lo. Presbyterian a jao tapon. Roman Catholic pawh an tel ve lo. Roman Catholic a jao pon. UPC pawh an tel ve lo. UPC a jao. Seventh Day Adventist te sawina a ni. Hiche Seventh Day Adventist te kiseina ahi. An zavaiin nula thianghlim tia koh an ni. Abonchakeiva chu nungah theng tia kikou ahi ve. Mo neitu lo kal tur an nghak a ni. Chua chu mopa hung ding chu angah u ahi. Nula thianghlim chuan kohhran dik a entirna chu Seventh Day kohhran hi. Hiche nungah theng kiti chun houbung a vetsah ahi, hiche chu Seventh Day Adventist te ahi ve. Lamka Christian Adventist te pawh Lal Isua lo kal leh kum engzat nge kan lo nghah tawh. Hia chu Seventh Day Adventist Lamka mi ho hin kum ijat i ngah u hitam Jesu Christa hung kitna ding chu. Nula thianghlim kan ni kan zavaiin, amen. Abonchakeiva hi nungah theng lah chu jao i ni uvin ahi. Nula thianghlim a koh kan ni, kan vannei ni Pathian. Hia hi nungah theng kitia kou chu hi uvin i vangpha uvin ahi. Mahse, ahinla, mo neitu a lo kal har avangin, mopa chu ahung vai gei jeh chun, an muhil a ti em? An muhil a, muhil a ti ve. A ti em? A mulhu ve a ti ai, a ti ai. A muhil a ti nghal. A mulhu ve a ti pai pon ahi. Muhil ti lovin an muthlu a ti. A lulhu ve a ti. An muthlu nu an lo muhil ta a ti le ni. A lulhu, a lulhu in a chai chai na, ana muhil ta ve, ana muhil ta ve na. Muthlu hi chu kei thon ong. A lulhu, a lulhu ho hi na. Lusu i ti ho hi, kei ho a bai na mi. Muhil tui to hi chu kei thon ha, to ni chu. Ai da na, muhil ta ta ho chu kei tho ha ta hi thin jong ke kai. Ai Lamka Adventist te in muthlu nge in muhil? Lamka Adventist te hi na lulhu ham, a muhil na hi uva? Muhil mai ni to lo, na to, na ku tui to lutuk kan ni. Ai lo le, na hai le, lo na mu na hi ta uva. Muthlu chu, an be la lam sak te ni lo, a kan ma ni. A lulhu ho va chu i ga to khai lo na jeng hi ni. Chuti ma chun muhil te ni ka be. Ahinla, chua chu ana mu tah tah na um tauva. Muhil te mai chu kei tho thei ni lo. Hia chu, kimusa ho jong hi kei tho thei. Ka thianpa muhil te ko kan soi le kan ko ma kan te na a thau lu la me, muhil te ni chu. An kha me, an tho lo, an tho du lo me. Kihet mo sa, kimuthu sa ho hi tho ha sa hi. Chu chu Lamka Adventist te zinga mi chu thum kan um don, muthu kan um don, muhil kan um don, muthu lui kan um don, ni ka ya. Lamka Adventist te lah jong hi a lulhu jong hi um ding u, ahilou le a muhil jong um ding, chuteng le a kimusa jong hi um ding u ahi. Zanlai a tho ma lo ni ta. Hia chun zanlai a o hung ging ta. Mo neitu lo kal ta, ti thun khe ta. Mopa hung tai ti o hung kisam ta ahi. Panga chi an hal le an ai. Hiche lah chun mi nga chu hung hal in ahi. An vai in an hal ti Bible chuan. Mi abonchauva chu 10 ho chu ahal soh kei u ahi. Unaunu. Sopite ho. Sunday law lo thlen hun ah hian. Sunday law hung lhun teng le. Kan hal vek don kohhran zawng zawng hi Seventh Day te hi. Seventh Day Adventist jouse hi i tho soh kei, i hal soh kei diu ahi. Mahse, mi chi hi. An um don a. Ahinla, eiho jong chi ni a i kikhen ding. A then chu Thlarau Thianghlim banga hapha an awm dawn a. Mi khenkhat chu Thlarau Thiang jal a hepha i um. A then chu hlauhna vangin an rawn harh ve mai mai dawn. Mi khenkhat chu le kichat jeh a hung hal tha mai mai. Chutih hunah chuan nula thianghlim leh a fing leh a â te an inthen ang khan. Chuteng tah le chu nungah som ho, a ngol le a ching a kikhen bang uva. Zan ma lama Sunday law buai lo na lo thlen hunah hian Seventh Day Adventist te hian tute hi nge Thlarau Thianghlim nei leh nei lo hi kan inthen phawt dawn a nih chu. Sunday law a hung lhun teng le koi hin Thlarau Thiang a nei a, koi hin Thlarau Thiang a nei lo ham ti chu i kikhen ding u ahi ta ahi. Khampat kohhran ah sawn. Khampat houbung ah chun. Ai, kohhran hming kan sawi chu le. Oh. Oh, poi lo. Ka sei ko chu ta ka. A ho poi. Min rawn phone a. Ei phone uvin. Sunday law an puang ni, a ti ni. Sunday law puang ni ta, a hin ti ni. Sunday law an puang tawh ti khan an lo hria. Ama chu Sunday law hi a puang tauve ti a he. Kohhran upa hovin mittui nen biakin an lo riah ni awm a ni. Chua chu houbung upa ho toh, mitlhi lou puma, ana tao houin a chuan ana um u dan ahi. Lalpa, ti lo ṭawngṭai, mittui nen elder hovin an lo ṭawngṭai, inkhawm ngai lo, biakin an lo inkhawm a ni. Chua chu kikhawm kha lou ho jong chu, houin a ana che uva, houin a chuan ana tao u ahi ve. Mahse, ani lo, in hresual, mi sawisawi, in hria ni kha an lo ti a. Nin kidel nom le mi thusei khel khat na het ahi bou ve ti. Te chun a hai dang ne jeng. Ka tha tham e. Ka kipah ta ve ti ve. Ai, khom le to chuang lo. Ai, slow kal se, ka kikhom kit ta bou ve. Sa le to chuang lo ni. Chun tao a tao kit ta bou ve ahi. Chutianga hal thah tum kan um a ni. Hitabanga hal thah ding kigo jouse i um uve ne. A poimo ber chu. Ahinla, sopite ho, poimo pen chu. Kum huna ko Sunday law kipuang mah sela. Itih lai in Sunday law kipuang jongle. Ready te ngai. Eiho hi ready a um jing te ho ngai. Unau te ho, kai ko phi tam lo. Sopite ho, vannoi kai ko mi tam lou hi de. Sopite ho chuan. Thiamkai le ji huai chun. Anmahni hun lai khan. Amaho phat lai in. Kohhran hming pu a. Houbung min kisutna pu a. Mi 20 a pakhat pawh hian a inpeih lo a ni. Mi 20 lah a chun khat jong hi a lhing poi hi ati. Lamka Circle ah te hian mi 20 a pakhat nge, mi 50 a pakhat. Lamka South Circle a hi mi 20 a khat hi vangam kai ding na ti ve. Ahilou le, 50 a khat kai ding na ti ve. Mahse chanchin lawmawm ka sawi. Ahinla kipana thupha ka sei. Mi tlemte vankai tur te zingah. Mi lhomcha vangam kai ding ho lah a. Kan zavaiin kan la tel thei a ni. I bonchauva kan la tel thei ahi. Amen. Sual em mah la Isuan a hmangaih che. Chonse thei jongle chun Jesun angailu e. I sualna kha Lalpan ngaidam che. Na chonsetna chu Pathen in angaidam nom ahi. I sualna kha Pathen in a thil ngai lo va. Na chonsetna chu Pathen in ti chun a ve jing poi. Ama lama i kir hun tur kha thil thin che ni. Ama lama chonset ngaidam thu mai na kile hun chu a vet jing jing. Zanin a hin bul ṭan ṭha i duh em? Tuni jan a hin bul pat phat ding na nom. Lalpan bul ṭan ṭhat a phalsak che. Pakai in bul pan pha kit dingin phat na pe na ka. Amen. Amen. Ka mi fel chu voi sarih tlu mah se tho leh a ti. Ka mi chonpha chu vei sagi lhu jongle tho kit ding ahi. Ka mi fel chu a tlu thei tawh lo a ti lo Pathian chu. Ka mi chonpha chu a tlu thei tapoi a ti pon ahi. A tluk thei zia a hriat avangin voi sarih pawh tlu thei. Hichu mi chonpha chu lhu kit thei ahi ti ahet jeh chun. Mahse, vei sagi lhu leh a ni chu. Tho kit ding ahi a ti ahi. Hallelujah. Billy Graham chuan. Billy Graham chuan. Ka unau. Ka sopipa. Sual a i tluk avang hin poi ka ti lo. Chonsetna na lhuh jeh in ka khoh ka sa poi. I tho leh duh lou avang hin poi ka ti jo. Ama vang kitho kit ding na nop lou jeh chun khoh ka sa e. Unau, tu kan lo lhu pal a ni poi. Sopite ho, chonsetna na lhu kha hi jong. Beidong suh. Lungdong pou ti ve. I tho leh lou kha poi jo a ni. Ama vang i tho kit nom lou vang chu a khoh jo ahi. I tho leh lou phot chun Lalpan bul ṭan ṭhat a phalsak che ni. Jesu nangma na kidindoh kit, na kitho kit nom lou a Pathen in tu jan a hi a thah beh bul pat. Amen. Nula thianghlim 10 kha. Nungah 10 ho chun. Khawnvar an nei vek ti kan mu. Hichu nungah 10 ho chun thaomei nei soh kei ve ti mu. Chu khawnvar chu Bible a ni. Hiche thaomei kiti chu Bible kiseina ahi. Chuan chu belief, Adventist doctrine a entir a ni. Hiche Adventist belief doctrine a vetsah ahi. Kan zavai in doctrine kan ring a, kan pom a, Sabbath kan serh a, vawksa kan ei duh lo a, kan zavai in nula thianghlim 10. Khonvar keng vek a ti kha kan ni chiah a ni tunah hian. Tua hi bom si ke ma hi Sabbath ni pom va, sa thei sa poi le ha lu va, Bible chok chin phat ta ta he su ke oi ta. Hi cha ho chu, nunga theng na ti ho su hi su ke ni. Amen. Amen. Bible hi kan pi na va Seventh Day a um vek a ni kan va. Bible hi ta san jiu va, Seventh Day Adventist a um hi ni hi. Amen. Tu le khonvar chu kan nei vek toh. Tua hi thaomei chu i nei soh kei tauve. Mahse a panga te khan. Ahinla nungah ngol nga ho chun. Khonvar an ken rual khan. Hiche thaomei a kichoi uvin. A tui bom a khonvar tui lo ken tel lo. Ahinla a thei chun thao tui chu ana kikan tha pouve. A thei te chuan. A chim ho vang chun. Khonvar an ken in. Thaomei a kikan uvin. A tui an keng tel ani ti khan. Thao tui jong chu a kikan tha uve ti i mu uvin ahi. An va tisual e, a te kha. Hichun nungah ngol ho chun abol khel leh jeng uvin ahi. Khonvar tui an nei thei lai, an ban pha kha a um reng lai khan an lo la thum lou ani. Hiche thao tui a kichoh thei jing lai u, phat pha um lai chun, a choh pou, ana ngaisah pou ahi. Mahse, zanlai a khonvar lo thei a an har a, an khonvar an bosei tu chi chu, a tui a lo um toh si lou a, an mang mang lutuk a, lei turin an kal ta ani. Ahinla, Mopa hung phat chun jan khang gim chun ipi ti tam ti ahile. Ahung thoudoh uvin, tichun chon in ache uvin ahile, adon hon akikhah tan ahi. Tun Sunday law lo thleng anga. Tun Sunday law hung lhung intin. Tuna changa Thlarau Thienghlim khonvar tui lo nei lou te chu Sunday law buaina lo thlen hun a chuan Thlarau Thienghlim le bang poi di ngai la, mi tam tak chu kalsan kan ni toh dawn ti Lalpa zawlnei lo sawi lawk a ni. Tuni a pat a Lhagao Theng nei lou a, Lhagao Theng khohsah lou ho chu Sunday law hung lhun teng tah le chun dalha hi ding ahi. Zaina in khonvar tui a, khonvar tui bawm a, kan khonvar tui kha engzat nge awm? Hia chun, thao tui, thaomei a, a bawm a chu thao tui ijat i nei uvem? A then chu a rual a kang em? Pi phal phal chu kang nung kang ta kei. Tia khonvar tui neitu in a thawn in min a pe phal a nei chu, hallelujah. Tua hi thao tui nei pa chun a thawn a eipeh nom u ahi, hallelujah. Tunah hian maw, Seventh Day zawng zawng vang an kai dawn lo ti chiang tak kan hriat a ngai. I het diu kichen chun a het diu Seventh Day Adventist jouse vangam kai lou ding ahi ti i het u ngai. Pastor zawng zawng pawh vangam an kai dawn lo. Pastor ho jouse vangam kai lou ding. Evangelist zawng zawng pawh vangam an kai dawn lo. Evangelist jouse vangam kai lou ding. Kohhran upa tam tak vangam kai lou tui Seventh Day a kan thu thu. Hia chu vangam kai lou ding houbung upa tamtah Seventh Day Adventist a hi i tou ve le. Unau te vangam kai lou tui ding. Kohhran dang a mai a percentage ang zawng phei chu kan tam mai thei. Eiho hi vangam kai lou ding lah hi percentage kiti a tampi lou hi mai thei u ahi. Engvang nge? Ipi jeh inem? Thlahtu bul le zawlnei a, i zawlnei ti hi ka lo sawi a. Hiche thlahtu bul le zawlnei te lekhabu a hitin kisun ahi. Sodom Gomorrah misual te ho aiin. Sodom le Gomorrah a michonse ho sang chun. Noah hun laia misual te aiin. Noah khang laia michonse ho sangin. Misual zawk an awm a ti. Michonse zawk i lo a um e. Chu chu tute nge? Chu chu koi ham? Pathian thu hi a pawm duh lo te hi an sual zawk a ni. Pathian thu hi a kiletsah a pawm nom lou ho hi a chonse ho. Chu mi ho aia sual leh zual an awm a ni. Hiche ho sanga chonse jo cheh a um kit e ti ahi. Pathian dan ka zawm ti reng si a. Pathian dan ka zawm e ti jing a. Nunpui duh leh si lo te hi. Ahinla a hinpi nom lou ho hi ahi. Sodom mite aiin. Sodom mite sangin. Sunday serh ho aiin. Sunday nit ho sangin. An sual zawk a ni. A chonse lou ve. A ti nau te u. Sual te a. Kan vanneihna Adventist a kan lo um ahi. I vangphat nau, Adventist a i um nau hi. Kan nunpui lou chuan. I hinpi lou va ahile. Kan siatna tur a ni. Eiho dinga i siatna ding ber u ahi. Kan Adventist ta sa sa. Adventist hi ta sa sa chu. Vanram lut tur i ni Adventist ang u. Vangam lut thei dingin Adventist. Amen. Amen. Mi musit kan lo. Mi musit i hi ve. Mi inkhawm lou hun a kan inkhawm a. Mi kikhop lou phat le i kikhom uve. Mi dawr lou hun a kan khar a. Min dawr a hon phat le i khah uve. Voksa ei lou Seventh Day ho min te min nuisat a ni tiro. Voksa nei lou Seventh Day Adventist i ti uva ei nuisat uve. Kan tuar ve ni. Hiche chu eiho i thoh u hilou ham? Vanram kan kai le chuan lou chu, kan sang sa dawn lutuk a ni chu maw. Vanram jong i kai kit lou va hi ipi chu tu ya wa dinga apha. Chu vanram lut tu lou, lou ni Adventist am ti ka so. Hiche a chu vanram lut teitei Adventist hiu te ti hi ka thep nau ne. Nula theng som te kha. Nungah theng som a chu. Panga te, mi panga te la khonvartui min pe ve ro, ti na body la ni. Hiche chu nungah ngol nga ho chu, aching ho koma chu, thao tui nei ho u ve na ti nei. Alo pe. Ana pe uva. Alo pe. Ape uve. Engvang e? Ipi jeh a pe lou. Lhagao Thiang mi mihing in kan in pe thei lou. Hiche Lhagao Thiang chu mihem na mihem kibik kisol thei lou. Kan nupui te kan fa te pawh kan sem thei lou. Hiche i jinu te ho, i cha te ho chu jong kipe thei lou. A petu Pathian chauh in Lhagao Thiang min pe thei. A pepa Pathian bouseh chun Lhagao Thiang ei pe thei uve. Nakin a chun Adventist tamtak kan buai lou na lou thei lou na. Lhagao Thiang min an ti lama an ṭawngṭai a. Pathian mi Lhagao Thiang in ruang a tung dong te hnenah khan min ṭawngṭai pui lou, Lhagao Thiang min kan tu an ti la an dil la. Mahse thei tawh dawn lo, chuti hunah chuan mihring in a inpek thei ni lo va. An tlai tawh dawn ni chu. A zong teng dan a chun buaina um lhun phat le Lhagao Thiang chang lou a chun Lhagao Thiang hi thum uvin tin, a chang sawm pang nei tau pi uvin, Lhagao Thiang ka ngaichai ti tin ahi vang a chang ta lou ding ahi ve. Chuan sa tin a poimoh ber chu. Ahi chu tunia ahi chu, ahi chu a poimoh pen chu. Khonvartui kan nei a poimoh ni, amen. Yo, thaomei chu i nei a poimoh pen in ahi, amen. Ahi, keini pawh kan chhungkua in tun kum chhung hian ka fate leh Bible chhiar chhuak vek kan fate pawh kan vaiin zawlnei ziak leh Bible a tam thei ang ber a chhiar chhuak khonvartui, vanram lut turin tunah hian kan inbuatsaih mek a ni. Hia chu keiho in, amen, kum a hin, hiche Bible hi simma a boncha sim soh kei ding, a mimal mal a simdoh soh kei ding ka gong ahi. Tunah khonvartui Pathian in engtin nge tih zawlnei chuan, van mi zawng zawng in Thlarau Thianghlim min pek turin min nghak mek a ti ni chu. Van mi, hallelujah, se chun, van gam a mi ho chun, Thlarau Thianghlim pe ding kibuatsaih ding mi ho, ei ngah uve ti ahi. Vawiin hian Lamka Adventist te hian kan mamawh ber chu khonvartui, Thlarau Thianghlim hi kan mamawh ber ta. Hia chu hiche Lhagao Thiang kiti hi Lamka a eiho member ho hin ngaichat pen u chu ahi tan ahi. Thlarau Thianghlim in khat te pi lou se lou kan khom zong zong hi. Lhagao Thiang chun ahung khom a jouse hi dimset leu hen. Helai Lamka le Seven zong zong a hian reilote a chanchin tha kan puang zo dawn. Hiche chomcha khat lou a hi Lamka a kipana thupha i phon zo ding. A chak dawn lutuk rawngbawlna hi maw. A hatna hat ding ahi, chu Lhagao Thiang i chan uva hi. Pastor Mark chuan tiang hin a sawi a. Pastor Mark chu hitin a sei. Kum 60 chhunga pastor ka nihna atanga ka tih theih loh kha. Kum 60 sunga pastor ka hi a, ka bawl thei lou chu. Thlarau Thianghlim awmpuina ka chan atangin thla 6 chhungin ka ti thei a ni, a ti ni chu. Lhagao Thiang ka chan a kon chun thla 6 sungin ka bawl thei. Amen. Amen. Tuna in inchhungkhur a i siam that thei lou. Kum rei tak i lo beidawn tawh. In inchhungkhur in kohhran member a pawh nia. I beidawn tawh kum tam tak a i ti that thei lou kha. Thlarau Thianghlim a i khah tak tak chuan ni rei lou te, thla rei lou te sungin Pathian hnathawh i hmu dawn. Engvang nge kan hmuh loh tih chuan Thlarau in a la khat lo a ni. Insunga i siam that thei lou a, i pohnat mama u eihon i bawl thei lou ho chu Lhagao Thiang i nei teng tah uva ahile, a kum a kum a i siam thei lou chu lha khat sunga jong i siam that thei u ahi, ati. Engtin nge sawi le tih chuan Pastor Mark-a chuan. Itia sei kit a mi tia ahile Pastor. Mi 100 a. Mi 100 a. Mi 99. Mi 99. Thinlung chanve chauh a rawngbawl a chuan. Lungthim hahpanna, Pathen natong ho chu. Mi pakhat, mi pakhat chauh. Mi khat bouseh. Thinlung zawng zawng a Thlarau a rawngbawltu hian a thawk hlawk zawk a ni. Yes, mi khat seh seh jong le lungthim pumpi a Pathen natong hi a phachom jo ahi, 99 sang na ti na hi. Kan la tam mah mah, heta Lamka hi mi pakhat chauh pawh Thlarau a khat hi um mah u la maw. Eiho hi tam mah mah jing hi, min Lamka hin. Mi Lhagao Thiang Lamka hi a hung dawn a ni. Mi khat seh seh um jong le Lamka hi kithiang ding ahi. Tunah hian zawlnei der mi pakhat Thlarau dik lo chang mai in Lamka pum a hmang a ni lo. Tua jong hi themgao dik lo. Mi khat seh a hi Lamka pumpi kithing lo ha. A dik lo mai la, ti la an hmang te Thlarau in khat tak tak i la sawi maw. He train khat message maw. Mi zawng zawng hriat thei tur khawpin a inhawng dawn. Hijeh chun tua a dik lo kisan khu banga khu a kit, than thei ahile, adih ho chu iti kithan na diu? Engvang nge Thlarau kan la khah lo tih chuan? Ipi jeh a Lhagao Theng a i dim lou ham i ti le? Zanin hian kohhran upate ka cho nuam chu a ni. Tuni jan a hi houbung upa ho ka cho nom nei ve. Hruaitute. Houbung lamkai ho. Hruaitute u. Lamkai ho. Kan khah. Keimahni kan pawimawh. Eiho i hat u ngai. Thlarau kan khah lo vangin. Lhagao Theng a i dim lou chu. Bible a i koi kan member tam tak hian boral mek a ni. Eiho i puihoi u member tamtah hi mangthah ahi. Mahni chu ka kap nasa lutuk a ni. Tuna jong a chun ka kap nasa lheh jeng. Pathian hnenah bawkkhup in ngaihdam ka dil a. Pathian koma bawkkhup in ngaihdam ka dil. Thlarau ka khah lo vangin. Lhagao Theng a ka dim lou jeh in. Ka chhungte a ni tur angin an khah thei lo. Ka insung mite hina ding bang ka na het thah pon ahi. Keimah vangin. Ajeh chu keima jeh ahi. Thlarau in lo khat reng ila chuan. Lhagao Theng chu na dimset jing le. Tuna harsatna ka tawh tam tak 90% hi chu chinfel a ni tawh. Tua harsatna ka toh 90% hi chinfelna sungkui a um ding ahi. Unaute u, zanin a kan problem ber chu pawisa kan neih loh vang a ni lo ahi. Tu jan a sopite ho, i boina pen chu paisa i nei lou jeh u ahi poi. Member kan khen vang poi lo. Member i lhom jeh u lou i boina. Thlarau kan khah lou vang. Lhagao Theng a i dim lou pen pau hi ahi. Midang dem suh. Midang chu dem hih in. Nangma hi poimo ber. Nangma chu poimo pen. Bible chhiar i tha da. Bible sim jong na kithase in. Kan sei le lo Adventist tamtak meidil kan tlak a tung san chu. Adventist tamtak meidil a i lut na diu chu. Zu vang ani don lo. Zu don jeh hilou ding. Ruithei thil vang ani don lo. Khamthei bol jeh hilou ding. Kan thase vang ani don ani chu. A thase jeh hilou ding. Kan ame thei. Ame thei diu ham. Kohran chaklou na te ho zu ngol ve ni kohran hi ani chaklou khan lo. Ani khom lo a lo mai. Kohran a bul an siam lo. Houbung hatlou na jeh hi na. Zu kham sa va hon. Houbung hi suboi jou pon ahi. Masa in khom thin, kohran a in mang thin te hi lo. Thlarau kan khah lou vang in kohran te thi mai na. Ahivang houbung kai pon thom mama jing. Lhagao Theng a ding lou ho hi houbung a suboi boi jing ahi. Chuan zanin a hian Thlarau Thianghlim i dil ang u ti ka insawm a ni. Hijeh chun tu jan in Lhagao Theng thum u te ti hi ka tipnau ahi. Engvang nge? Ipi jeh? Zanlai au thawm a ri dawn tawh tunah hian. Hijeh chun zanlai au gin hung ging te hi. Pathian in min an warning mek, unau u. Pathen chun eiho hi warning message in pe jing uvin ahi. WhatsApp group a ka lut chil a, Sunday law soi soi ngai lou, Sunday law ti ti a ngai lou ti te, Adventist te chong kham tur ani lou. Sunday law hi kan soi ngam tur ani. Tunlai nasa zawk in pulpit a te kan soi rik tam a ngai ta. WhatsApp group a chun ka lut in, Sunday law hi sei sei ngai tapoi ti Adventist te tamtah sei. Ahin ahi u, Sunday law chungchang hi tu masanga sanga nasa law a i sei phat u hita ahi. Zawlnei nu chuan engtin nge a tih? Themgao nu chun iti asei a? Zanlai au thawm a lo thlen hun tur chu a ti. Zanlai a thang hung kisam phat ding chule. Kan khawvel hun tawng a thim ber lai, sualna a pung nasat ber lai, kan khawvel hun tawng mek kan chhehvel boruak a chhiat lai ber tak khan zanlai au thawm a lo ri dawn a ni. Phat boi lai tah i kim le i vel a hahsat gentheina, muthim lai tah le chun zanlai au aw chu hung ging ding ahi. Tunah hian Lamka pawh nasa takin kan u leh nau te kan buai mek a ni tiraw. Hichun Lamka sunga hin tua hi nasatah a i sopi ho hi. A sei tam a ngai lo, tun kum a kan buaina hi kum atanga buaina awm tawh hi. Helaia kan awm tawh ai, kan lo hriat tawh zawng zawng ai kan buaina sa ber kum a ni maithei. Hiche i buaina ho hi tu masang sanga te dinga chu i buaina u kum hi ding ahi. Burma ram a chu, Burma ram a gin tawh a chin a, hetiang hin ana buai ngai lo. Burma gam a hung kidin til a, tuna hitabang a buaina hi akihe kha poi. Tuna te chuan in mihring pangngai, tlangval emaw, pavalai pawh ni rawh se, kum 10 lam hnuai ah chu an tu tu sipai a, an man tia, tia kum a kal lai pawh ni rawh se, an man a an lut tir a ti kha, rawngbawl a har tawh lutuk tuna pawh hian, hmana MBBS a rawng khan rawngbawl lai a ngai si. Kha lai kan sawi chin unau te u rawngbawlna hun hi kan nai tam tawh lo. Rawngbawl hi a chep zel dawn, hun tam kan nei lo ti kan au thin tiraw. Tunah hian a thleng mek tiraw hei. MBS a chun Pathen natoh phat nei tam tapoi ti kana sei jing ahi. Hichun Burma lama jong chun, pasal, pavalai te kum 50 noi lam te, sepai ho chun adei dei amat uva, sepai a pansah jeh u ahi. Pathen natoh ahahsa lheh jing tai. Kei phei chu ka thiante an duh viau ang che le naupang sia. Kei chu ka loi te ho chun nang in namu le chu nadei ding dan dan. Silai pu ko ta ram pu do tu se min te. Bui be ko ko ne. Meithal pu ding in a dei khe un te i ti ahi. A ke ong u tu thu ka soi pon camping kan ne a. Chu ka soi na chuan mipa um khom a thu chu na man vek thei. Kha bang a thu ka soi max max ka ti ka vak la. Sipai um lo ka sei le ka ti. Amen pe ko mo a kha kha. Tu chu la nei tu na ko. Lamka ko rong bol har to tro. Tu na ka har tu tu to chu la tu na. Rei lo te rong ka bol te lai ni bol. Chu rong bol na chak a chak pe chu a um sa kha la kha hi. Kha la mu ta ta la mu ta te ti cha pe chu na ma kha phot ro. A theory lam kha ni lo. Degree lam po kha a poimo ber lo. Thagau a kan kha phot chuan thagau a man don. Lekha thiam lo po ni lo. Thagau a i kha phot chuan i pan a ngai lo mi te na pan mai. Chutiang tur khop chuan tun tum revival le crusade bang ya. Kan pan he chuan Churachandpur Lamka hian thagau thil in lo su ti lo se ti ka ṭawngṭai na ni. Sei ma ma sa. Sei ma ma. Pathian toh na ni mai hi. Thil dang ma poimo poi, degree a poimo poi. Imacha poimo poi. Thagau Thiang a i dim poi. Amen. Na, ka gam a chun, mi tia pasal um khom ai jong le. Sipai wa mu wa le, ama wa sipai pan sa je wa ta. Amen jong kiti ngam talou ahi. Hitia ni jong kiti loi khom ngam talou ahi. Jesu Pathen natoh ding pha hi ni khom tau hi. Jesu Pathen natoh thei dingin Lhagao Theng dimset u ti, mi vek u ti, Pathen vek u ti, eiho Lhagao Theng dim u ti, hi ka tepna hi. Mani chu kan in silai in kap a. Keiho in chu, tuna sang chun, thal in ahin kap u. Ano, ano, mai. Ano mo, jing ahi. Kan kot an lo a. Hichun amaho chun keiho kot bul a chun aum in. Kei camping nei in bol in ka chok a. Kei camping bol in, Pathen natong in ka bol. Ka fate in a lo um in. Ka ji le ka chate in a um in. Kan room chung, kan room kha tiang kongpui a na kan um a, a chung he lam pang a kan room um a kha. Sipai ho in silai nen. Kan room kha, insung room kha, ke, almirah ke, chun, chun mai a. Kan nupui fanau kan lau tuk. Kan lo tha ba re, me ni kei la, bung ni ka chu bok si. Min hon phone a. Ka inu chu than in ana kap. Glass a kap si na. Window ho chu kap keh uvin, kei la Pathen natong ka che uvin, ati. Ka pa te pahni pon in hon kal to a, in thina to ro. Cha, Pu Lenboi jong ka che lhon tan le, he lhon in tin. Unau te u. Sopi te ho. Pathen natong hahsa cheh cheh. Atu ka sipai min man ani. Min man a. Oh, sipai min man. Jing chu sipai min man ahi. Kan soi lo ma, in ven na sak che chu mo. Pathen in ei ven dan chu. RPG le kha kan ka kan tu ma chu. Silai an ka tu ma kan. Mo. Ake an ka ti tho lo RPG se. Bom a chu kap dan ahi. Ani chu AK-47 mo. Ya, kap a, an. Achi, AK-47 a chu kap chu, adei khop lou ma. Mahse khat a khan i, an hotupa pakhat khan, RPG kap a man ti mo khan kan kap. RPG ti tau ne, meithal lian ti tau te na. Chan chu kap. Mahse, Pathen um bol. Pathen natong ho chu Pathen in ve. Seven a hian ma min ti chiat ka rong bol thei to lo a. Beidong tura min ti tu mahse Pathen in ve ani. Satan chun sumol phowa ti, suse de ko de hi na Pathen in thanpon e. An thinlung a Pathen in na. Lungthim uva chu Pathen na. An zinga mi pakhat chu min hon hrilh ve ni. Ko hol la mi khat chu i. Khami zan a khan order an pe to a. Khan a PDF naupang si. Order pe ta ve. An um ni kan sui ni ko ta. An RPG kap lo man ti to, mahse a kap tu tu na ka kap thei lo. Hese a kap thei lo ti a. Order chu to se kap le van a kap chho to mai. A si na mi man chu. Kan lo me Lalpa hi mo. Buaina hun a nai toh, tawpna ding chen toh. He thu ma. He thu na chu na. I le la ni yu tha. He chu. A le ni kha um thei bou na. Laisoli mi 11 baptisma chang bou na kan crusade na. Hiche crusade a chu mi 11 baptisma chang ding ahi. Mak to chu, chonni a tia ni second hand in ni. Akidang tah chu, Sabbath ni seh le hin boina. Ama lu tu na ni so pu in kan do tu chu Sabbath ni ni lo na chung chai lo ni te kha. Chonni hi Satan a hian nasa taka min beihna a hmang dawn. A Jesu Christa jong cholngah ni a na jam lou ding ati bou, cholngah ni a hi jam tei ding Satan na. Keipawh Friday zan, Saturday night ah chuan kan chhungkaw min bawm dar vek. Ka nupui fanau te pawh min tih luksak vek a tum a ni Satan a khan chawlhni zan. Satan chun hiche Friday zan, Sabbath ni a chu Satan chun tha chi pe ding sumang ni ei bou ka hin Pathen a pan ahi. Kan nu hi rawn phone a, in a ka va tlan lo, camping na ka va haw kha, kal tuk a sipai ho in min lo man a ni chu. Chua chu ka nu min in phone in chua chu kei jong ka va che a ahile lampi a chu sipai ho min a man ahi. Khatiang vel a en mi 10 rual vel in tin a, kan ting a nuam lo kha. Mi 10 vel chu ni tin, mei kan in a doi a nuam. Movie a chu, na changtupa in a tiang ko ya ka che ko a tiang ko lo. Movie kha ti ve ko lo. Film a vang chu, gollhang pa chu, kona chu kidan pi a so ji ahi. Ka thiampa, ka thiampa ni chu ji na. Rambuai a um kan ni vang in silai a an kan chuan zigzag in tiang hin in set a ni ta. Heti lai pa chuan an ka fu han min ti min thil a hria. Chuta tak chu decision ka siam ta ni chu. Ka tlan thu le mo, ka tlan thu chuan ti ka tlan a. Ni 10 vel min tlan a. Ka tlan lo chuan dan pu a min hruai a min pu a. Min tha le, min tha ta, min tha lo le, nuai sa vel in lo na lo min ti dawn a. Rilru ngaihtuahna kha va awm mang ngang lutuk chu ka ngaihtuahna chu Sunday lo a ina pianthar a har dawn tawh lutuk. Pathian au kha va rilru a awm thei tawh lo, kan chi ai tawh. Mahse Pathian in ka thinlung a na tawh a. Pathian tu na ka in ngam tawh ka thi le ka thi a. Martyr ka ni mai ka ni ni chu. Min man a min tha pawh min tha ber rawh se Lalpa. I tu ta ka in ha ka ti tawh. He so ke na chu na. Mi 10 vel chun i doi u chu. Ka loi pa in ka pi le zigzag a na thai di he to chu i he ta. A poimo dan chu sei hi na. Pathen na i toh thei lou na ding u pha u ding dan chu sei hi. Oh. Pathen mo a man tuk Lalpa hi tha si. Pathen chu pha he jeng le hi. Lalpa hi mo tu la an chu hi lo. Pathen na tong ding a, Pathen na nei sung si sa na thi diu ahi. Zan na hin va ka i la thi lo, i la nun ve chu. Ipi jeh a tu zan a hi na dam na, na thi nai lo, ka mi ti a hi le. Sual le, a mi in ngai ma na nangma kaltangin a ropuina puan sual a Pathian in. Nang chonset hih jong le chun, ama thilbol theina mangcha, Pathen na tong ding a na ding. Nang kan thlarau tam tak i la man thei. Midang tan malsawmna i la ni dawn. Midang tan nangma kaltangin mi tam tak in Isua an la hmu dawn ti a hia. Hia chu nangma beisei na nei a Lalpa. Cha hi na. I nunna la sual sang a nei u na. Hia chu chonset hih u tivin. Hijongle Pathen in ana tong dinga eidei nalai jeh uva chu, ihinnau eikoipi uva, ithinau eimu ahi, chu gel lou u te. Lalpan beisei adei tong te reng ei rei tak an dam ngai lou. Jesu Pathen in hiche vang hi, imacha phachom taponte ti ho hi, thi ji hi tau. Kum 120 na khovel hun tha pe a an sim du lou bangin, akalsan dia an thi vek a. Jesu, Noah chu kum 120 phat pe in, chulai mite ho chu. Lung ahei talou jeh chun, asumang gam tan ahi. Zanin hin engvang nge ila thi lou, ila boral lou ti chuan, Lalpa hi emaw, ana beisei che. Hia chu tuni jan a ipi a idam nalai uva, ithi nai lou ham. Amen. Ikineppi nalai u hi. Oh. Insungkua kha ila tha thei. Hia chu insung uva isem tha thei u hi. I fate kha ana dam leh dawn. Hia chu, chate hi dam thei diu ahi. Hlim takin in la um leh dawn ti Pathen in amu lou. Hiche i dam thei nau hi Pathen in khatvei le hung kisih kit un tin, Christian insung hoitah in sem thei kit tauvinte ti kinepna eiho anei nalai. Dana ziaktu Jeremiah chun tin boral a um lou hi Lalpa jangaina ahi ati, hallelujah. Hia chu kama chu ipi asei em tile, suhmang thah a kam louna hi Pathen lungsetna vang ahi, ati ahi. Keini aia fel tak tak, mi hausa, mi tam tak lekha thiam te pawh, nitin an thi a, 2025 liam ta te kha, mi thiam ka tam em, Lamka pawh an awm cheu a. Hia chu hausa, lekha thiam tah tah, hausa tah tah, mi tam tak a thi a tam tah ahi. A Ahile, bang ka boina chu mi ijat i thi diu ham. Mahse, kan te engvang kan la tel lou ti chun, Lalpa hian aw min la thu ni. Ipi jeh a nang le kei hi thi lou ham iti ahile Pathen in nang le kei hi chonset le jong le ei dei nalai u. Amen. Amen. Chuna sipai ho in min man a min hruai tum a a bang bang lutuk. Chun sipai ho, ei man uvin ka lungkham kei jing ka tao le. Ka ṭawngṭai lou le chu Lalpa min pui ro. Amen. Chu chu Pakai, nei panpi in amen, ka tin chu seh seh chu ka tao man e. Min hruai tum a chu sipai ho pakhat chun ngo ro, ngo ro, ngo ro, ngo ro, ngo ro. Ahi chu lai tah chu sipai lamkai chu, hung ngai, hung ngai, hung ngai, na ti na he. I chu mai. Ama hi potdoh sa jeng u te ti ta. Mi panga kong sira om mai mai kha an hruai lai in kei kha min that ta ni chu. Hia chu mi nga ho cha pui ta, kei chu ei that ta ni he. Kal ta nei lo chu kei la chu. Ahi chu ka mo chi jeng ki pui. Ka mo ko ma ka chi ki ni. Pu te ho, i enkol tha lo. Ahi chun pu te ho na ho kihem pha ta o, ka ga ti. Malsawmna i tha le mai. Hia chu Pathen puna chung ka ga tha lo na hi. Kan camp pa song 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 ka sipai ho an in do kha lai ve la an in ka na sa na ba ka. Min man ye to ye tu man su man to lo. Bong kha to kha to bong. Chulai tah chun camp para camp kibol lai hung lut ho chun, speaker pa man ta ve ti a bok khu ve, ana lo in ahi e. Ka va theng chi chu mak an ti tu e, in ti lo kan ngam. Sipai tam tak an in do, khat tiang ka in ti lo theng kai, kan interview ko se am. Ka ka thon so ma kidang na sama ma jing chu chulai ka ka ko na lai a. Sipai chu ti ja ta chu. Itin hung so do the ha. Interview ka bol ni ti e ti. Pathen jal hi ka ti. Ka sei lai mek chuan. Hiche ka sei jing lai chuan. Campus a sipai ho na lut le. Hiche campus a chu sipai ho chu hung lut kit. I ko ma mo te ka ko le. Chen su ka te bo kit le. I ni lo se lo ni. Kan buai ni mo. Te chu ka buai ni he. Pura tuna pa chu ko mo la ko tu Burma le thi tu ri kai ni le tuna ko ye. So ka ho. Ka lo thi ni poi, Lamka ka unau te ka mangai ka rau ma ka kan se ki ka du ba ka. Khuma kong ka lo ra ka lo thi mo. Mi lo ka ma ka thi ni kon ka thi ni mai ti ko ka lo ka. Burma chun Pathen natoh hi hahsa mama jing ta, thilim sale ma um jing kei ka hi ta. Tua jong hi ka thi jong le thutah hi tia, hung a ka hi he. Le ka testimony pakhat hi ka thusei hi to ba. Hiche testimony khat hi ka thusei hi ka achaina hi ding tante. Nikum April lha kha. Nikum April lha chun. Operation committee tia. Operation kibol ding in eisei u. Ka lung kha sei ngai. Hiche ka lungchang hi at angai jin. Ka kal chu sei ngai a. Hiche ka kal jong at angai jin. Damdoi in a voi sari ka ni na. He, damdoi in a chun vei sagi vel i admit eibol u ahi. Ka lungdong in ahi. Ka thi mai dong hang ka thei a. Ka chun thi jeng ding ka kihe. Ka nu bula. Ka nu kom, ka nu kom chun. Ka thi bula i lo sei tu chu. Te ka thi ve ni chu. Ka thi nung le na sei ding chu ti ho hi ka sei ji ahi. April lha chu USA lam hon Pathen thusei ding in kou ve. Wen khopui a doctor thiam ber kan nei a pana ran ran Mizoram a te ko ai se ka pa ta chun an decision chu in jei vat ro. I lung jei ngai a, i kal a lung a lian toh lutuk. I jei vat lo, i na poi thei chu ma chu ni. A ram a ram in jei ro ti US a tang la khan. Ticket a run lei vek bok, April tha noi a. A khan ka la ngai bok si. Kha khat chiah chance ka nei toh ni chu. Hichu America in kou ve, April lha chi ding ka hi. Ka chi ding chu na khat bou se pa ka hi ta. Ka lung. Reng na doctor ho ka ga kou ve, ka kivetsah in. Ka lung. Mizoram a kivetsah in. Cha chu ipi ti ham ti le. Na ki at, na, te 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 hi, ati. Ahi chu ki at ding chun thulhuhna sem chu. Kei ka lung min sei a, kal an sei bok a, kha khat nu a US zin tur chun mi ring a dang ka ngai lo lo. Ka lung sanga at kit uva, ka kal at kit uva, chi uva, kha khat jou uva, America chi ding chu mi min ai thei lo ke ta hi. Reng a chun damdoi in a ka um a. Rengkut damdoi in a chun ka um in. Mittui in Pathen ka au ta. Mitlhi lom lom chun Pathen ka kou ta. Unau te u, thil mak ka theng a ni. Sopi te ho, thil kitam tah lhung. Hiche Pathen loupi dinga ka hin tin ahi ve. A nei na, hiche chanchin ka sei. Hiche thusim ka sei ding tah le chun ngainom ka kisa ding ahi. A loupina tu chu. Ama loupina mudoh dinga chu. Min ti to Pathen. Eima ho, eisuh nem phot diu Pathen thilgon ahi jin ahi. Amen. Chua chu na lungdam phot ngai. Ti thei i nei lou jeh in mihing a i het chiang a Pathian ti thei jeh ahi. Bol thei ka nei poi na ti a, nangma kisun mi ima na het lou teng tah le bou Pathen in na manchah pan ding. I poisa, i khovel ni, i thiamna, i degree te, i nina te i la chon chu kan Pathen a che ngai lou. Hia chu na paisa ham, na chihna, na thiamna ham, nei lou lou, na kisonpi sung sea chu Pathen in na manchah lou ke. Thilsoh pakhat bou i he thei lou, i siamtha thei lou, i fa bou i siamtha thei lou. Yes. I thei lou jeh, i hiat jeh, mun la, Pathen i ngai a, Pathen i mo jeh jeh a, chutah chiah chun Pathen loupuina lou lang ta. Hia chu mihem hina chu ka chang ka bol thei poi, ka chang ka sempha thei poi, houbung jong ka sempha thei poi, ima ka bol thei poi na kiti phat le bou, Pathen in na. Chutah chun ka thingthi Lalpa, Doctor te tu ma ka in chang to lou. Hia chun, tuna, thum lai chun ka um in, Pakai, doctor ho kiti mong mong khat cha hi ka kilapna ta. Ka beidong Lalpa, mihing lama chun tu ma in ma na tu ka nei poi. Pakai, ka lungdong e, mihem hina chun khat cha kilapna ding ka nei poi. Kati lai Pathen ka o na sam jeh a kati a Pathen ka bia ma ka la ngai lou. Hiche lai tah Pathen koma ka taona sat dan chu, chu tah ka taona ka he ngai poi. Tak chuan maw, thinlung zawng zawng Pathian kan lo bawl ṭhin. Hia chu i lungdam tah tah thei u le lungthim pumpin Pathian i bawl ṭhin. Amen. Amen. Chuvang chun i lawmsakna, i harsatna beidong lou la, Pathian nena mang ro. Hia chu, na lolhin louna, na lungdamna chu, lhadaina nei, na Pathian chu hahpon in bawl jo. Pathian nena ka inla ka ṭawngṭai a, Lalpa i pu ta ka inla le, tulai US in mi man ko rong bawl turin thla khat chiah ka nei tawh. Mi operation chu ka kal le ka lung a thei chu engtin mai ka kal thei dawn lo. Damdawi pawh min phal dawn lo, doctor te pawn. Pakai nangma khut a ka kingam in ahi. Hichu mihem hina kingam ding ka hi tapon. Chua chu, mihem hina America che thei jong ka hi pon, hijongle nangma khut a ka kingam. Mihem ka pon in sei hi ka hau, mi ka thisen ti ka hau ni mo. A mihem hina jong ki-at ti hi ka kicha. Ka ti helai le helai in sei tu chu a, hu rong ve ni o. Hiche lai tah a ka at ding chu bol khel bai le bai na. Kan mi check up ve a. Ahinla ka ki check up ding in. Pathian chawhai ka bul ka ṭawngṭai zo rei lo a, kan ka le min en dik le ka. Chua chu ka kha ma ka na nang bu lo. Amen. Chua chu kei jong ka tao in chu chu ka ki check up ding in ahile. Ka natna ho chu khat cha jong mu tapon ahi. Doctor pan ma ka ti lu tu. Doctor pa chu kidang asa he jeng. Ni se ya ni ko mi ne ma ka ti lu tu ka. Chua chu kidang asa he. I jin pa ko i jin thei lou ni, dam to ni, ni ti Lalpa ko ki lo se. Chua chun tua hi doctor pa chu na ve, na kidang sa ve tu bang. Na chena ding kimu na, na che thei hi ta. Pathian loupuina, Pathian na tho ni. Hiche kei thil bol thei na hilou, Pathian thil bol thei na, Pathian loupuina. Pathian in a loupuina pon so sai a hera. Hia chu nangma mun a hin Pathian na kichoisang ni loupina phondoh ka nei. I ti thei lou, Lalpan tisah se du ni. Nangma na bol thei lou chu Pathian na bolpi nge i ti. A poimo pen chu sai na ni thinlung lhan thar le. A poimo pen chu tuni jan in lungthim them tah in Pathian koma lhan te. I tu khat na lhan thar le. Hia chu na dei khat na chu lhan in. Lalpan a sem thar le dong se. Pathian na sem khat nom ahi. GC khopui ka va kal a. GC khopui a ka va chin. Mak em em chu Falam thu in thu min sei tin. Hiche chu kidang tah chu Falam pao in thu ei sei. Mi in baptisma chang in. Mi in baptisma achang in India le. Catechist te ka va kal le a. Zo pao toh thu ken thei ding a, Pathian in min buatsai le ni chu. Ai, chulai a chu Pathian Zo pao toh. Oh, kei in chom in. Oh. Catechist te ka mo, USA state pakhat a chu. Zo pao ti ding ham, Zomi pao ti ding ham, thu ka gen thei e. Member 400 vel an nia, in la na ka siam chu. A member ho chu ti chu hung kihang lou ve. In la, no mo, no mo, Pathian na tho an mu ni. En ka men Lalpan min ti dam. A ropui le pon so du lou. Hia chu ipi dia Pathian in chulai chu eina sudam ham ti le. Hiche ho loi chu keima mangcha Pathian loupina kiphon lou chi. Tuna hin ka tung chu Zo pao toh thu gen thei, thu sei thei, thu ngai buatsai le. Tua hi, Zo pao toh thu sei thei ding hi ka kibot lai. Kol chu ka thu sei thei ngai buatsai le. Kol pao a thu sei thei ding ka kibot lai ta hi. Tuna hin na kina online a ko tam thei, na sermon upload chom ka tum a. Online a jong sermon tam thei pen pen, upload ding ka gong in. Chuta ka sei du pakhat chu. Hiche a ka sei du pakhat chu. GC president bu ka tum a ni. A GC president pa kimu ding ka tup ahi. Chuni ma kasei le, General Conference, Convention chu ma an tam lutuk a stadium mi nuai khat le vel a kha. KOCC conference a chun mi tam dan dan chu mi lakh khat. Kei Burma lam, Mizoram lam, lam in ding chi ni lou, vanram kai lou mai la, vanram kai tu hi an tam lutuk. Burma lam, Mizoram lam, eiho lam ho hi, ipi ham kile sa thei hi pouve. Eiho hi kai hi jong le, mi kai tam tam ve. Eiho hi imacha hi pouve. Lom um lou chu. Kipa um tah chu. Ka laptop ka theingil le um le. Hiche ka laptop chu ka hai mi le. Ese ka min bei ka sa chu ka ron ka tu ka phuai tu ka laptop ka dah sa ka, ka theingil te ya. Ase laptop chu ka kon sa hi dan ahin ka hai. Chu hai ko chu ni lou ka thiam lou. Ai na ni he thiam ni lam. A lou thang le po ngai mai thei, a lem te mo mu sa ka du le mo. A lim ho ka mu sa. GC khompi a pulpit a ding ve. GC khompi a chu pulpit a ka ding thei. Hichu ka lim chu ka kap tu ve. Ka ding lai ka kap chu ni chu mo. Hiche pulpit a ka ding lai chu lim ka la lou e. Ka che te min si bai. Ka loi te mo. Ei che bai, na cha na sa khe khe nge ni. Hiche bu thi min ka hin mo min. Service khom a tu ma lo to. Chu, divine service kichai nunga chu koima het lou a bu thim a ka ga che a, ka din ahi bou ve ka ti. Pasek Mizo tlang mi ka lo re pulpit a thala hi lo ngai lo. Hichu Mizo kiti phat le ho lang sese a ka che jouse chu pulpit a ka la kha chang. Lai ko security a lo lai te ka ma tan so. La la ma la ve chi ti thei le. Security um lou lai pet sa bu thim a ka ga che a ka ke ahi. Chu chu GC president appointment ni siam sa ko din a secretary he na. Hiche GC president pa ko chu secretary ko chu appointment nei pe ti ka sei na hi. Tuna kan president, General Conference kan president hin, guri thong ai ti a vei. Tua General Conference a president hin khamthei bol ho hi a pun a the jing. Chu tuna hian in, keipo tuna chu Central Burma din kan tuma tuna. Eiho chu Burma Central phu ding ka nom uvin. Tuna hian in Mizoram a pawh kangmun a kan buatsai mek a. Tun Mizoram a jong kangmun a i bol chu. Kan thalai te an thi chiang toh. Yes. Khangdong te ho tamtah i thi na uvin ahi. Ni ni camping tu man sa ka tho ti ka mu chiang. Ni ni bouseh camping kibol koima phachom lou ding ti ka mudoh in ahi. Ruilou ngai tak tak chu an chuak mai mai lou. Buaipui a tha te a. Mangai le le enkol a lou ngai chu ka mu chiang toh. Hiche khamthei bol ho kiti hi a lha lha lut a ngailutna toh thu a phatah hi lou ngai. Adventist te kan ti tu is ko kan le mi lou ti kham lou hi lou. Adventist te ni bol ding uva lou ta, ai ho kum na ho bol ta. Mahse, tuma lut pai lou kan ko kan le ba tam tak hi lut a lut pai lou vang e. Thu ho mai mai mi lou hi. Mai siam tu va ti na. Mi von chom chom, mi net chom chom. Mi chia chi, mi dai ho, Seventh Day Adventist ho ka lut nom lou ham ti ahile. Pathen thu ho tah tah ei hi lou. Ei ko jia ko ven, so ka chu. Adventist ho addiction tan kan nei mai chua, mi hi um sia chu ni. Mangai na nei kan enkol a. Eiho Seventh Day Adventist te ho chu rehab center kiti ho, i nei uva ahile. I bol ding u chu ngailutna nei tah a, i sei ding u. Adventist lifestyle dihtah kha kan apply a. Hiche Adventist lifestyle dihtah chu eiho apply bol u tivin. Kou khat tina hian nu le pa tamtah ten an fate piangthak sem u a. Hiche an nupui ten an pasal te piangthak se an tu vek ruihhlo a tang te hi. An that ve ve chuan eng kou kha pawh in pek an tu vek. Hiche an pasal te that a tu ani chuan chu chu kan center a an lo mu a. Thutah a khat te kan lo chia, kou han dia khat ho chu an nupui an fanau te pawh an lam vek dawn, a tha lutuk ro ro, a chak lutuk ani. Hiche hi Pathen natoh khat ahi. Khamthei bol kiti khat i sem khat uva ahile. A jite, a chate ho chu amanu chu an jui teitei ding u ahi. Hiche Pathen natoh khat ahi jeh chun, hiche hi ho i bol teitei u ahi jeh ahi. Amen. Amen. Chu chu tulai GC President tula, khongai takin min lo hriatpui lo, Fire Messenger Ministry a rongbawltu pakhat ka nia. Chutiang chu kalpui kan tum a tia. Vai in nge, rongbawlna, poimawhna kha ka report ve a. Min rawn fui, min ṭawngṭai, malsawm ṭawngṭai la beisei. Tah chuan appointment chu ka va siam tir ta ni chu. Hiche appointment chu ka la kut hi, keiho chu Fire Messenger a, thusei kan member kan kahi, khamthei bol ho ka puna in, hiti chun taona nei man pi in lang, link bol u ti le ti ding chu ka nop jeh a chu. GC president pa chu appointment ka la ahi. Kalom le secretary ni non call le a. Hijeh a kipa dan dan chu secretary pa chu hin call kit. Pu Api. Division president te. Division president ho. Union president te ho ni se. Union president ho hi jong. An pu hun la GC president an pu mai. Adei hun hun pa GC president. An pu president ho sin ve sin an pu na ti mai kon an pu mai mai te lo. An pu ai tu president ni an program ta ni ka ma se mo. Ahinla, itobang boi jongle. Ka lo kila thei. Hichu ama chu ka sei ti ahi. India chang local evangelist pakhat in. India kona evangelist khat in. Kum se dua. He, kimupi le nom in. Ti ka thil chu. Chu ka sei ahi le. Okay, a tha e. Okay, a tha e. Ei ti pha le. Ei ti pha le ama ti hi. Oh. Chu ka kipah lheh jengin ahi. He, ka lheh jengin. Masa mi ran phone le a. Ahile in phone kit in. Masa Opi. Opi. Minute 7 cheu ni na. Minute 7 bou sin phat nei e ti nei. Ka moral ka down le da wa. A chu ka ipi ham ka thanopna chu hung tam ti ve. Da sai ka da ka so. Ipi ka sei lou ham tu jan. GC president hung tura minute 7 le hun ka nei ka lo. GC president pa kimupi dinga minute 7 phat ka nei chu kipah lheh jeng e. Masa u la sai la ya. Ahile sopi te ho tuni jan le hin. Lal Isua hian. Jesu Christa hi. Appointment sem a ngai lo. Appointment sem ngai pon ahi. Englai pawh ama nen a kihou ding. Iti lai hi jong le ama toh kihou ding ahi. Nang le kei min sawm a ni. Nang le kei hi eikou ahi. Hallelujah. Zanin ka fa. Tujan a hi ka cha. Ka hung vah ding ahi tai. Hijeh chun hung kile. Kisem thah loi. Kisem thah loi chan in. I khonvar nei le. Hiche na thao tui chu kang ding ahi kichoh in. Chuti ni lo chu i khonvar kha an la son, a dang an la son. Chuti ahi lou va na thao tui chu midang a koi diu ahi tan ahi. Chu chu ka hlau lo. Hiche chu kichat um tah ahi sopi te. Chuan zanin a hian minute 7 lek ni lo, kan Pathian chuan englai pawh ama nen leng lut uvin, zanin a hian inhlan thar turin min sawm. Hijeh chun minute 7 seh ahi lou Pathian toh, iti lai hi jong le, lengkhawm a umkhawm ding Pathian eikou ahi. Isuan a hmangaih che. Jesun na ngailu e. Tui ta ti a. Na mitlhi lon hahsa e. Na lunggel hahsatna jong e. Na boi dan dan Pathian e. Jesu Pathian in panpi na lou e. Ama in aban jet lam a tai a dap jing ahi. Pathian na kou ahi. Tumasanga lhingna kipana nanei chu. Tujan a hin Pathian na pe kit ahi. Kilhandohna chomcha sem ka nom in. Pakai. Michonse kahi in. Tumasanga ka kipana chu nei pe kit in. Nei semthah kit in. Tinom ho jouse. Nei chana na ding u ti ve. Pathen, Pathen. Pathen, Pathen. Jing jing kah le. An ngol a taona nom, nei nom ho jouse chapang.